Cɔalɛ William Wuɔr. Okay. Gua lɔŋ. Thank you, I don't know. Gua, thank you, thank you, William Wuɔr, kɛ ɣöö ciɛ join gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ bi kɔn lat ɛ jɛn ta̱a̱ duŋ juathä da̱a̱n ɛn mɛn ci gɔ̱r kɛ online, ɛn juey mi ca luɔt ɛ ca jɛ ŋäc. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba jɛ liŋ ɛn ɛ kɔn diaal kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV kä YouTube. Yeah. So, bi mɛn da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ di cu lat nɛ kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn juey mɛ kɛp ɛn a kɛ jɛ. Bi cu go̱r nɔ bi lat ɛn gua̱a̱ni ɛn kɛ wä rɛydɛ. Okay, gua. Jɛn ciötdɛ mi ca liŋɔ. Alo kɛ kɔr gua̱th mi bär, weni kɛ run da̱ŋ rɛw te kɔn rɛy wec, ci puɔ̱ny nath cɛ puɔl. Mi ci na duel wal, ba na jɔk malaria typhoid. Inɔ ti jɛn ta̱a̱ te na thin mi ciɛ nɔmɔni. Yɔm mi ci na typhoid ba wal youth thilɛ mi gɛɛ rɔɔdɛ kä cɛ cua jɛn wec kɛɛliw. Juey bä cɛ cua jɛn uniform tha nyan thim tɔm bä. Nɔ jɛn ta̱a̱ ram bi lɛ wä bec puɔ̱nydɛ thilɛ wɛl bä jek. Inɔ kun nɛy ti thi̱n mɛn bä la na thiecä gar nɛ mɛ ŋot ni malaria ku kɔn tui̱dɛ bä. Ba tha̱a̱ŋ nath wä malaria ba dee mi cɛ chronic, okay. Malaria dee kulɛ chronic di kä kɔn ti kɔn rɛɛk mi math wal ciaŋ. Nɛ mɛ cɛ juey mi dɔ̱ŋ mi ci ben ni jɛn. Ba wa juey mi ci chronic ni jɛn ci lɛ ben ni jɛn. So la thiec inɔ kä la gua̱r inɔ gar mi näk na thar go̱o̱r kɛ. Thilɛ nɛy ti ɣɔl. Nyɔk ma doctor bä la ka contact. Ɛn ɣöö mɛmɛ gar ciɛ malaria, jɛ mi kuec kɛ ni ciöt, anun disease. Baŋ jɔk kä ku dee yɛ kulɛ ŋa̱c dee kä thil i̱ sɔɔth. Yeah. Okay, kä jɛn kuc kɛn ni wä nhiam, ŋäc yɛn ɛ in wä nɛmɛ dɔ̱ŋ cɛ dia̱ malaria, gua̱th i̱ dan i̱ ci ŋa̱c kɛ jɛ, kɛ ta̱a̱ dan i̱ ci research mi cɛ jɛ ben jɛ kɛ jɛ. Okay, jɛn ŋa̱c jɛn kɛ 2023. Okay, 2023. Okay. Okay. 2023 kɛ pay bäkɛl. Alo, cɛ mɛ ŋa̱c jɛ jɛ. Cɛ mɛ kɔr coronavirus ɛ dan, ha? Ya. Okay. 2023 jɛn wa̱a̱ ŋa̱c jɛ thi̱n. Kä duɔ̱p ŋa̱c jɛ jɛ. Ko jɛn cɛ ju jɔɔc i̱ kapä na la kapä ni family kɛɛliw. Kä kapä wec kɛɛliw nɔ bä. Jɔɔc nɔ mi ci raan a bec puɔ̱nydɛ bɛ cu jɔɔc. Ɛn sign and symptom lat ŋuɔ̱t jɛn the same sign ɛn ca lat ŋak. Nɔ. Jɛn duɔ̱p ŋa̱c. Tëëkɛ tin nyuɔth ɛ dɔ̱ŋ lɔ̱ŋ bä ti cɛ da̱a̱ malaria kä jɛ. Okay, okay. Yeah. All right. So ɛn duɔ̱ɔ̱p dan guic cɛ dia̱ malaria kä jɛ, mini ɛ lat ɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn mi cɛ dia̱ malaria kä jɛ mɔnɛ. Lɛbɛ, lɛbɛ, lɛbɛ. Lɛbɛ, lɛ password. Ha? Ɛn duɔ̱ɔ̱p. Ti kɔn kɛɛl. Ti kɔn kɛɛl. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ dia̱ malaria kä jɛ. Okay, yes. Duɔ̱ɔ̱p ŋa̱c jɛ jɛ? Alo jɛn. Tëëkɛ ti ŋuan ti la ja. Ti nyuuthɛ. Cɛ da̱a̱ malaria. Ko jɛn duɔ̱ɔ̱p in lɛl jɛ kɛ jɛ. La tuɔɔk ɛ lo mi cɛ raan käp, tëëkɛ lith pua̱ny ce̱tkɛ kɛn sänyɔ malaria tɔ̱ni. But jɛn puɔ̱nydɛ, laŋ rɔ la ŋa̱t kɛ, laŋ rɔ derɛ na, derɛ kɛ abnormalize. Derɛ lɛt ciɛ mi cɛ raan käp, derɛ lɛt ciɛ dɔ̱ŋ derɛ abnormalize. Kiɛ derɛ kac wi̱i̱dɛ la ɣöö derɛ lɛt ciɛ derɛ aggressive. Nyɔk tëëkɛ ciɛny mi nyuuth rɛy pua̱ny nath ni ɣöö tëë mi gɛɛ rɔɔd puɔ̱ny nath physical appearance gɛɛ rɔɔd. Okay. Jɛn duɔ̱ɔ̱p kɛl ŋa̱c jɛ lɔ̱ŋ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p kɛl ŋa̱c jɛ lɔ̱ŋ. Just mi ci raan kɛ ben raan lɛ lo, just dee raan tekɛ social distance raan dee go̱r ci dee te kun a bä di nac di kɛ nyier bä. Kä jɔc tëëkɛ physical appearance mi jɔc mi gɛɛr gɔm nath. Gua̱th ɛmɛni kä mɛn ci gɔ̱r ci lar ɣöö juey mɛ tuɔɔk kä China kä lat kɛ jɛ ni kɛ ruɔ̱n bath do̱r rɛy da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ kɛl, la ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ kɛl kä Netherlands. Yeah. Ti kɛ ŋa̱t dee ci kɛn a gɔ̱r kɛn ɛ ti kɛ guic ɛ wecdiɛn cak kɛ jɛ thi̱n ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan guic ɛ kɛ jɛ. Jɛn ca jek, go̱ta̱ ca gɔ̱r kä, jɛn ca gɔ̱r kä, ca lat kä New Zealand. Kä jɛn kua discover kɛ 2001. Mi ca discover 2001, ca lɛ lɔ thilɛ mi lɛlɛ ca tɔw lɔ ca go̱r bɛ kap. A guamɛ cu kɛn ben nyɔk, ca kɛ jɛn 2023 mɔ kɛ pay bäkɛl cäŋ rɛw, cuɛ kap kä ŋa̱t kä, cuɛ kap kä jɛn China. Mi cɛ kap bat cu kɛn silent kɛn go̱r piny muɔ̱ɔ̱n. Jɛn kɛ kɔrɛ cuɛ ben, cuɛ kɛ cäŋ kɛ wäl kɛ pay kɛ 2025 cuɛ kap lɔ cɛ kap kä Indian. Kɛ kap kä Hong Kong mɛni ŋa̱t kä bo. Mɛni mi cɔal Malaysia cɛ kap thi̱n. Kä mɛni United Kingdom. Jɛn. Jɛn Kuat kuɔn ben jek thi̱n kɛ cäŋ wäl kä pay kɛɛl 2025 ɛn ɣöö ja̱th cuɔw tekɛ jiɛc mi ji̱ di̱t mi ci tuɔɔk. Cäŋ ma ciötdɛ. Gua̱th ɛmɛ cɛ ŋa̱t ɛ jek ɛ tɛl a thurdɛ ci gɔ̱r cual i̱ human metapneumovirus. HMPV ɛnɔ. Kɛ thuɔ̱k ala wecdan kä Gambela ta̱a̱dan ɛn mɛn cuc na kɛ jɛ ŋa̱c jɛ nɛy ti ŋuan wä la kɛn mal a wä duel wal. Cɛ min ci lat mi dan la thuɔ̱k ɛn ɣöö la kɛp ni family kɛɛliw kiɛ ji̱ dhuaar. Nɛmɛ ɛ thuɔ̱k. Ala jɛn cɛ lɛt cärɛ kɛ ta̱yɛ dan cɛ juey cual kɛ red eye ɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ mëë jak wek nath kä te dɛɛr. Ɛnɔ cɛ nɛy diaal cɛ kɛ kɛp. Ɛnɔ kɛn ca kɛ ŋäc ala thuɔ̱k mi ka̱n kɔn la lɔc nath ca jɛ dee ŋa̱c. Ɛnɔ mɛn dee kula thiec gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ ɛn juey ɛmɛ mi ca kulɛ jek ɛn mi lɛr rɔɔdɛ mɛ. Jɛn dee jɛ kulɛ ka luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ i̱di tämɛ kɛ ɣöö mi cɛ ku tuɔɔk kä community dan kɛ ɣöö tämɛ kɛp ɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ rɛy wi̱i̱ dhuaaran kä Gambela kiɛ wi̱i̱ diaal in kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Gɔaa, tɔ bɔ thiec mi gɔaa. Jɛn lɔŋ kɛn report ce̱tkɛ federal level kɛ Minister of Health kɛn te ŋäc thi̱n mi dɔ̱ŋ dee kul report. But mi bä kɔn bi report locally, but dee gui̱ny guideline ca lat. Ta̱a̱ guideline min ca lat, jɛn kapɛ käp kɛ jɛ, käpɛ nɛy ti ram mi ti gat mi te ruɔ̱n 1 wä kɛ run 5, kɛ ram mi te run 61 wä nhiam. Nyɔk bɛ käp bɛ bo̱o̱th jɛ la nɛy diaal käp kɛ ba nɛy ti cɛ kulɛ diɛl kɛ lɔŋ kɛ nɛy ti kuec riɛmdiɛn tekɛ kɛ immune mi tɔt nɛy ti kuec kɛ target lɔŋ gat tiani kɛnɛ nɛy ti dit. Ɛ kɛn nɛy ti kuec target ba ram mi di̱i̱t la recover kɛn cɛ käp bɛ recover kɛ ŋot immune de. Ta̱a̱ ca ku lat kɛ di kɛ wa thilɛ wäl ŋot vaccine de kan rial kä. Wa mɛ ran käp, dee ran gɔr i̱ ŋa̱t kä dee ran mi̱th kɛ kuan ti dɔŋ dee riɛm nööŋ kiɛ dee ran soft drink dee use. Kɛ jɛn wa ni diɔk kɛ ni ba kɛl lar jiɛn kä ruaadɛ bä. But ci jiɛn kuäär coughing kä human cell. But jɛn ta̱a̱ lat la jiɛn kä ruaadɛ. But mi cɛ ran käp lo ca serious bä. Lat dee kɛ kɛn ta̱a̱ guideline ti ya jek thi̱n. I̱ wa dee ran yun ŋa̱t kä mi ca ran tuac, dee moc ran glucose kiɛ dan yiëk oxygen. Ko jɛ naŋ a rɔ lɔ juey mi wëë kä laŋ lɔ wëë rɛy puɔth. Okay, alo jɛn gua̱th mi ci gɔr jɛn. Ɛ nyɔk mi cɛ ran te kɔn kɛɛl. Te kɔn kɛɛl ya, te kɔn kɛɛl ya. Mi cɛ ran kɛɛl di ran kɛ social distance. Ɛ? Okay, oh, mi cɛ ran kɛp ci ran di. Dan ma dan use. Okay. Dee ran ma dee ran use, ma dee use dee personal in jiɛn dee yɛ lɛ dee rɔɔdu yop. Mi cɛ nɔ, mi cɛ ran, mi cɛ yi̱k bot dee yɛ te cäŋ lɔ ci dee jal dee yɛ te gua̱a̱ kɛl. Kä dee mi̱th kɛ kuan dee dee ji̱ no̱o̱ŋ riɛm kiɛ dee math kɛ soft drink di. Mi ca serious lɔŋ, cop bi duel wal. Thil bi dee wal dee wä kam raan. Ta̱a̱ ca lat dee wa dee moni ji̱ oxygen. Lɔ jɛn oxygen mɔ dee kam raan ɔni. Ko daan kulɛ yiëë kɛ jɛ. Jɛ nɔ kɛ dee ji̱ moc tuɔm kɛ glucose ko dee. Okay, alo tɛmɛ ca ran dee moc kɛ wäl malaria kä, ko da̱ŋ dee wä riak walɛ dee ran math kɛ wäl malaria kä. According to gɔɔy guideline cä jek thi̱n, kä jɛn gua̱a̱ jek thi̱n wa thilɛ wäl dee ka̱m raan dee moc raan mi cuali ibuprofen la pain relief. Jɛn dee raan lɛl ko dee pain dee thilɛ wäl, but ci wäl dɔ̱ŋ wa ca dee ka̱m raan. Gua nɛmɛ thuɔ̱k very concerning ɛlɔ̱ŋ ko tɛmɛ mi ci wä guic community danɛ cucɛ kɛ juath ŋuan ti ca thar yɛn ca kɛ ŋɛc. Ɛnɔ. Ɛ bi juey bɛ ji̱ moc kɛ leth pua̱ny i̱ yɔm mi ca wa ji̱ thɛm duel wal ba wä ji̱ kɛ lo̱ thilɛ juey. Ca mi daan ca ŋɛc cäŋ ni malaria mi la raan a wee duel wal ɛ ti wä bec puɔ̱ny ba la wee ji̱ kɛ lo̱ thilɛ jɛ bä sometime. Ɛnɔ. A kiɛ ba ji̱ moc kɛ wal bä ko tɛmɛ ca wä ji̱ ni ɛn wä ɛn mɛn kɛp na lo̱ŋ malaria. Ɛn lerɛ kɔn ɛ jɛn kɛp na. I̱ yɔm mi ci wee duel wal i̱ yɔm bi luny jɔk bɛ i̱ bi nyɔk bi ka̱m nyɔk bi nyɔk luny jɔk bɛ i̱ bi nyɔk ka̱m nyɔk ɛ lo̱ cɛ thuk. Kän kɛ gua̱th ëëdan diɛw jɛ mi ca ran kɛp kɛ malaria mi ca i̱ moc kɛ wäl ɛn cɛ thuɔ̱k kɛ malaria mɔ bɛ cu jiɛn. Ɛnɔ. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ ŋa̱ckɛ. But juey ɛmɛ mi ci lɛ tuɔɔk kɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ ɛ thuɔ̱k go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c, ci kɛ lat da̱a̱n ciɛ lat kɛ jɛ la thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ awareness kä community la thuɔ̱k kɛ ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɛn juey ɛmɛ juey cual kɛ human metapneumovirus ɛmɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lät ɛ kä community kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋɔni. So go̱o̱rɛ awareness la thuɔ̱k dee nɛ kɔn dee kɛ jakɔ dee kɛn ŋa̱c ɛn ɛmɛ. So ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ko ci go̱r nɔ bi la na duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee na rɔ gaŋ kɛ jɛ. Kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee jɛ control kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ ram mi ci liŋ ɛn tämɛ bɛ dunɛ bɛ rɔɔdɛ cu go̱r nɔ dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ cu ŋäc ko mi ci malaria jɛ kɛp kiɛ cɛ guic malaria. Bɛ go̱r nɔ jɛn bɛ wä dul wal kä ca jɛ bi moc kɛ wal malaria ni kɔn dɔ̱ŋ dee tuɔm ni jɛ kɛ jɛn jɛr koth dan la di ni la glucose kɛ diɛw jɛ jɛn ɛn la thuk ni pi puɔ̱ny ran diɛw jɛ jɛn. Ɛnɛ. Ya, jɛ luɔt. Go̱o̱rɛ wä dee ran glucose kɛnɛ oxygen ni cɛ jɔɔc ca ran tuac kɛn tin wat dee kam ran. Jɛn wɛl cuali ibuprofen la pain relief. But kɛ kɛn ni jɔɔc kɛ federal ŋa̱t kɛ kumɛ mi li̱i̱t. I don't know mi dɔ̱ŋ bi kɛn ku accept bi ruac mɔ kiɛ dɔ̱ kɛ kɛn cop kɛ becɛ kɛ nɔm dee an kɛ ku gaŋ la jɛn kɛ mi cieŋ ciɛ go̱r ca muc wäl kä ci ni mi liɛŋ di cu ŋa̱c ŋäc mi luɔt. But tha̱a̱ŋ ram mi dee piɔl mi kɛn liŋ dɔ̱ŋ dee wä moc ran wäl. Jɛn ta̱a̱ di thi̱n nɔ. Gua, thank you. Ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ ci kɔn ruac ɛmɔ ci kɔn lɛ naŋ kɛɛl. Ɛn bi ram bi ku liŋ bɛ ku liŋ. Ɛn thank you. Ci lɔ tɛth. Gua. Thank you. Gua. Gua, yɛn i̱ diaal kɔn liŋ lɛr ɛmɛ, jɛn dan ca lat dämandan guɔ̱mɛ dɔ̱ŋ mi ciɛ liŋ ɛn ɛmɛni, human metapneumovirus. Jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi kuën jɛ yɛ kɛ mi naan cɛ gɔ̱r, jɛn nɛnɛ, jɛn juey mi pay tuɔɔk kä China, lat kɛ jɛn kɛ ruɔ̱n 2021 kä Netherlands, cu kɛn ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈, cua kulɛ bɛ jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ruɔ̱n 2023, kɛ pay 6 kä cäŋ kä 2, cua lar ni ɣöö juey ɛmɔn ɣöö kɛl mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä lat kɛ jɛ kä social media kɛ cäŋ kä 10 kä pay kɛ ruɔ̱n 2025. Jɛn kuan a la jiök ni ɣöö juey ɛmɛ, juey mi ce̱tkɛ la kɛp ce̱tkɛ malaria. Duundɛ ɣöö jɛn ɛ malaria mi te ta̱a̱diɛn mi ca thar ca jɛ ŋäc ɛn jɛn. Wa jɛn cɛ ka̱p kä Asia, cɛ ka̱p kä Australia, cɛ ka̱p kä Canada, cɛ ka̱p kä US, cɛ ka̱p kä Malaysia, cɛ ka̱p kä Hong Kong, cɛ ka̱p kä United Kingdom, cɛ ka̱p kä Kenya, amɛn wi̱i̱ tin kɔ̱ŋ. Jɛn ɛ juey ɛmɔ kɛpɛ naath diaal, bɛcdɛ kuël ɛ di̱t kä gaat ti tiɛni kiɛ gaat ti kɛ ruɔ̱n 1 wä kä run 5. Ɛnɔ, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛpɛ kɛ. Mi gat mi te ruɔ̱n 1 wä kä run 5, kɛnɛ nɛy tin tekɛ run ti cuɔp kɛ 65 kiɛ nɛy ti ci di̱t, wa jɛn gua̱a̱thdan kɛpɛ naath thi̱n ɛnɔnɔ. Mi cɛ ji̱ kɛp la raan cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ riɛmdiɛn kɛn gaat tin tiɛɛni kɛnɛ nɛy ti di̱t, bɛ ji̱ go̱r nɔ dɔ̱ŋ bɛ yiëët bɛ ji̱ bath mi cɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ ɛn juey ɛmɔ, mi cɛ ka̱p mi cɔal kɛ human metapneumovirus, thilɛ wäl. Wa thil wäl mi go̱o̱rɛ. Mi cɛ raan kɛp, dee raan cam ni kuän mi gɔaa kiɛ kuän mi tekɛ thiɔl kiɛ kuän mi jak kiɛ kɔ bi tekɛ energy. Kɛn ɣöö dee raan dee a maath kɛ juice ni tin kɔn tin ala dee wal kiɛ dee jiɛn, kɛn kɔn dee raan kɛ maath kɔ bi riɛmdɛ bɛ kulɛ ben. Ɛ jɛ ruacdan cɛ gɔ̱r kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ jɛn la puɔ̱ny ran la jam mocɛ kɛ lith pua̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ bɛ wi̱cdɛ bɛ jɛ bak, nɔmɔ cɛ jɛ lat, ɛni banɛ nyɔk jɛ käm dɔ̱diɛn, ɛni bia tekɛ mal, bye bye.